Bienvenida, bella alma. Antes de comenzar este video te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas el mantra de hoy, que mientras lo escribes visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con este poderoso mantra, y para que este sea más poderoso para ti, es importante llegar hasta el final del video para así haber completado las 108 veces. ¡Vamos allá! Me cuido física, mental y emocionalmente. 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 Me cuido física, mental y emocionalmente.
Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, men
Me cuido física, mental y emocionalmente. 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 Me cuido física, mental y emocionalmente.
Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Me cuido física, mental y emocionalmente. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.